hea, ei vaata, et midagi ära pandida kuskil vahele. Kaks korda. Liiga lebo. On ikka libe küll praegu või? Ei võtta, tagaratased on juuri vaid peale, siis libise vaid. Ei, täis äge on. Vägi jah. Aha, ta on Martinile. Oh, türa, see käik oli vale jälle. Oi. Tule! Teine käik! Tule, ma teise käigu tulin jobu! Teine käik oli nuhtus praegu. Kus sa tahad, et vaikas? Vaad pole kust. Võta siit kas või. Võta pidurist. Esi pidurist. Mu käik sees ju. Käik ka sees. Nii, kas sa oled taha või? Ikka millest saad selleks nõksu. Ütlige palju saad. Pane käima. Sa käid välja ja hoia isi pidurit juba käima. Hoia isi pidurit. Jah. Ma ei jõua teda muidu. Aha. Vaadame natuke alla poole. Nii. Vaata hekla, siin kinni jäi. Jaa, pelas jäi. Puude kinni jäi. Aa, oksa. Kas ei saa ruumi ka või? Kas kõik on kummuli või? Mahu sinna Martin või, ma tulen sinna. Esimese käigu ka see kord. Ma ei esimene, ma ei saa teisele suri ära mul. Tule eskalle, ma tulen siis ka igaks juks ära. Okei.
kolme. What the fuck? Ja, see on üldse rahulik. Oh, türa kui libe on. Oi, oh, näe. Ja üldse ratas püstus, ta ratas oleb veel valt. Oh. Ei, see pentsu või vihma. Tule mulle kõik jala hakka ringi siin. Vaata, ma koska ei hoia siin, see on nii mudane. No türa, ma ise või ümber siin. Tagumine rees on täiesti põhtunud. See on esimene ka, null pidavust. Nagu reast null pidavust. Kõrvalt on mõistlikum minna. Ma kõrvalt sama libe. Ma kõrst siin ära võisin üleval ja seisumist. Ta või... Või ja proovida. Siin ei ole nii libe kui siin, sest see on täielik. Seal koss libiseb peal juba. Siin on kossi käib isi peal. Nii libe on. Filmi peal on, filmi. On libe enne. Pitus on libe, Mardi, väga libe mägi.